Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ, райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Йӕ уд рауӕлдай кодта рӕсугъд фидӕны сӕраппонд. Абон Иры дзыллӕ фӕстаг хӕрзбон загъта сӕрмагонд хӕстон операцийы фӕмардуӕвӕг Мӕргъиты Вадимӕн. Память поколений, куыд ӕххӕст ӕрцыд сӕрмагонд программӕ нӕ республикӕйы хицӕн хъӕуты. Экспонатты тыххӕй информаци паддзахадон ӕвзӕгтыл. Ленингоры музейы документаци тӕлмац цӕуы ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтӕм. Йӕ цардвӕндаг уыд цыбыр, фӕлӕ адӕмы зӕрдӕты ныууагъта арф фӕд. Иры дзыллӕ абон та йӕ ӕнусон бынатмӕ афӕндараст кодта нӕ хъайтар фырттӕй сӕ иу Мӕргъиты Вадимы. Уый рӕсугъд фидӕны сӕраппонд йӕ цард рауӕлдай кодта ӕмӕ хъӕбатырӕй фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Вадимӕн фӕстаг хӕрзбон загъта нӕ исӕнгурд дӕр. Абон Хуссар Ирыстоны фӕстаг хӕрзбон дзырдтой Мӕргъиты Вадимӕн. Уый хъӕбатырӕй фӕмард сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы йӕ хӕстон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Хъайтары йӕ ӕнусон бынатмӕ фӕндараст кӕнынмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы цӕрджытӕ, хиуӕттӕ, хӕлӕрттӕ, ӕмхӕстонтӕ, стӕй республикӕйы къухдариӕгад хицауады сӕрдар Тадтаты Дзамболаты сӕргълӕудӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов. Кӕд Вадимы цард цыбыр уыд, уӕддӕр адӕмы зӕрдӕйы ныууагъта ӕнӕбайгасгӕнгӕ хъӕдгом. Вадим каст фӕцис Цхинвалы фӕндзӕм астӕуккаг скъола. Алы хатт дӕр уыд цӕвиттойнаг, ахуырмӕ дардта бӕрнон ахаст. Йӕ уарзон хъӕуд Менисӕвзонг лӕппуйы мысынц, куыд ӕнӕзивӕг, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ адӕмӕн стыр ныфс чи уыд, ахӕмӕй. Йӕ царды фӕндагыл чидӕриддӕр ӕмбӕлди, уыдон иуылдӕр уыдысты, цыма мӕнӕн ныхас бакодтой, иуылдӕр иу ныхас кӕнынц, зӕгъгӕ, тӕхуды. Ахуыдзӕн хъӕбултӕ кӕй хӕдзарӕй цӕры. Нӕма чысыл хъӕбул, хсӕзмӕ ссӕдз дӕр нӕ цыдис нӕма. Афтӕмӕй мӕнӕ ацы стыр уӕззаудзинӕдтӕ фехъусгӕ ныууагъта йӕ ныййарӕг мадмӕ фыды. Йӕ фыдыбӕстӕ ӕмӕ ацыдис хъахъхъӕнынмӕ, цӕмӕй фидӕн кӕстӕртӕн сӕ цард рӕсугъддӕр. Парламенты сӕрдар Мӕргъиты Алан бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы номӕй загъта мӕсӕлӕй ныхӕстӕ зианджын бинонтӕн. Уӕззау хабары фӕдыл ӕрӕмбырд стӕм, хъыгагӕн, бӕргӕ зын у адӕймагӕн йӕхицӕн дӕр журын, фӕлӕ мын шолдӕр ныхас нӕ зӕгъгӕ дӕр нӕй. Фыццагдӕр мӕ фӕнды мыггагы номӕй, нӕ мыггагы номӕй, Мӕргъийы мыггагы номӕй бузныгы ныхӕстӕ зӕгъын, чидӕриддӕр абон йӕ рӕстӕгӕй рахицӕн кодта ӕмӕ зианджын бинонты фарсмӕ, нӕ мыггагы фарсмӕ балӕууыдис. Стӕй мӕсӕлӕй зӕгъын зианджын бинонтӕн нӕ республикӕйы президент Гаглойты Аланы номӕй, куыд ӕй загъта нӕ уӕздан хистӕр Валерий Исакы фырт, алы хатт дӕр балӕмбайдау зианджын бинонты фарсмӕ, фӕлӕ абон йӕ куысты фӕдыл ацыд Мӕскуымӕ мӕ йын нӕ фӕгӕнӕн ис. Стӕй нӕ парламенты депутатты номӕй, мӕ хицауады номӕй дӕр. Мӕргъиты Алан банысан кодта ӕдзард хъайтары патриотизм ӕмӕ ӕгӕрон уарзондзинад йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Йӕ удрауӕлдайгӕнгӕйӕ Мӕргъиты Вадим сӕххӕст кодта йӕ хӕстон хӕс фидӕны фӕлтӕрты рухс царды сӕраппонд. Вадимы тыххӕй бӕччыгӕн бирӕ ныхӕстӕ ис зӕгъӕн, фӕлӕ мӕ бӕрӕг фӕнды зӕгъын иу ныхас. Йӕ хӕстон ӕмбӕлттӕй, йе мгӕрттӕй, йӕ сыхӕгтӕй чидӕриддӕр зыдта Вадимы, уыдонӕй кӕй фӕнды куы бафӕрсай, уӕд-иу дӕр журын чи у ныхас. Вадим уыдис патриот лӕппу, йӕ Ирыстонмӕ адӕмы нӕкӕрон уарзт чи кодта, ахӕм лӕппу. Йе взонг азтӕм нӕ кӕсгӕйӕ, бирӕ тых бахарз кодта ӕмӕ бирӕ фӕтох кодта, цӕмӕй сом нӕ хъӕбултӕн, нӕ кӕстӕртӕн уа рӕсугъд мӕ рухс фидӕн. Хъыгагӕн, абоны онг бирӕ кӕстӕртӕ фесӕфта Ирыстон. Ӕмӕ нын Хуыцау иумиагӕй арфӕ, ахӕм арфӕ ракӕнӕд, цӕмӕй мӕнӕ Вадимы фӕстӕ Хӕусы тохы цыдӕриддӕр лӕппутӕ баззадис, хӕудон тагъд рӕстӕджы уӕлахизӕй мӕ нӕнизӕй. Сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ, сӕ хӕдзӕрттӕм ӕмӕ сӕ бинонтӕм сӕрхӕццӕ уой. Хъӕусӕрфӕнӕн иумиагӕй ракӕнӕд Стыр Хуыцау. Президенты барамындӕй Ирыстоны хъайтар Мӕргъиты Вадим йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Ӕдзард хъайтарыл цыд ӕрмӕстдӕр 35 азы. Мӕргъиты Вадим баззайдзӕн ирон адӕмы хъуыдыйы куыд райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕгӕрон уарзондзинады дӕнцӕг. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд паддзахадон къамис адӕмон артист Уанеты Ӕхсары зиан бавӕрыны фӕдыл мадзӕлттӕ сорганизаци кӕнынӕн. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, Хъӕрӕсе-Черкесийы республикӕйы сгуыхт артист Уанеты Ӕхсарӕн хӕрзбон зӕгъыны церемони уыдзӕн дон 6 марты боны 2 сахатыл паддзахадон драмон театры. Йӕ аивадӕн табугӕнджытӕн хӕрзбон зӕгъыны фадат уыдзӕн дыккаг хӕдзарыл кӕй нымадта, уыцы сценӕйыл. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан кусӕгон балцы ис Мӕскуыйы. Президенты пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй Гаглойты Аланӕн ам уыдзӕн къорд фембӕлды уӕрӕсейаг бӕрнон кусджытимӕ. Фембӕлдты рӕстӕджы ныхас цӕудзӕн дыууӕ бӕстӕты хсӕн ӕмгуысткӕнынады актуалон фарстытыл. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Рустау, Зар ӕмӕ Додоты хъӕуты цӕрджытӕн Уӕлахизы бонмӕ фадат уыдзӕн Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл цыртыты раз нӕ кадджын фыдӕлты рухс нӕмттӕ ӕрымысынӕн. Сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕтты нӕ республикӕйы территорийыл дарддӕр цӕуынц мемориалтӕ цалцӕг кӕныны куыстытӕ. Ацы программӕ хицӕн хъӕуты куыд ӕххӕст ӕрцыд, уымӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд. Зары хъӕуон администрацимӕ цы хъӕутӕ хауынц, уыдоны кӕронмӕ фесты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл мемориалтӕ сног кӕныны программӕ «Память поколений» фӕлгӕтты уагъдцӕуӕг куыстытӕ. Рустауы хъӕуы рагон бӕлӕсты бын райдзаст рӕсугъд бынаты цы цырт ис, уый арӕзт ӕрцыд ивгъуыд ӕнусы ӕхсӕм азты фронтмӕ чи ацыд, уыцы ӕмзӕххонты кадӕн. Мемориал ис ӕфсӕддон скульптурӕ сӕйраг къулыл та сӕнусон кодтой 73 адӕймаджы нӕмттӕ, кӕцытӕн хӕсты быдырӕй ӕрыздӕхын нал бантыст. Сарӕзтой советский советты хицауад рӕстӕджы уӕди уыди хорз уавӕры. Хъӕубӕстӕ дӕр ӕм йӕ хъус дардтой, сыгъдӕгӕй дардтой. Алы девятый май дӕр-иу гӕнӕн уӕвгӕ куывдтӕ дӕр сарӕзтой. Мӕ-иу рухс загътой, чи нал раздӕхти еуси адӕмӕн. Хорӕт хорз уавӕр уыди советты хицауад рӕстӕджы. Фӕлӕ советты хицауад куы фехӕлди, уӕд уый фӕстӕ дӕр-иу ӕм хъӕубӕсты йӕ хъус дардтой. Алы аз дӕр ӕй девятый май сыгъдӕг кодтой, мӕнӕ скъола дӕр нӕ суры сывӕллӕтты дӕр-иу ракодтой алы аз дӕр. Мӕ сыгъдӕг дардтой, фӕлӕ взӕр уавӕрмӕ ссыди, азгъӕлди йӕ бетон. Азты цыдимӕ цырт бирӕ хӕттыты цалцӕггонд ӕрцыд районы администрацийы фӕрӕзтӕй, фӕлӕ скульптурӕ пырх кӕнын райдыдта. Цы асинтӕм цӕуынц, уыдон тынг бахъыгдард сты ӕмӕ йӕм бацӕуӕн дӕр зын уыд. Фарон Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины хъӕппӕрисӕй цыртдзӕвӕнтӕ среставраци кӕныны программӕмӕ гӕсгӕ ам райдыдтой арӕзтадон куыстытӕ. Фарон азы сӕ сӕрӕнбон бирӕ уырысӕн Кириенко ссыди, фехъусын ӕмбырд дӕр нын сарӕзта хъӕуы адӕмтимӕ, районтимӕ. Мӕ сымбӕлди ӕхсай фӕрӕзтӕй ӕви баххуыс кодтам йӕ дзӕбӕх уавӕрмӕ ӕркодтам. Йӕ асинтӕ уыдысты бынтон пырх памятникы хӕрдӕр уыди тынг ӕвзӕр уавӕры ремонт кӕнинаг. Плиткӕйыл сӕвӕрдтам, йӕ асинтӕ бынтон сӕнджы нал уыди. Ахӕм ӕвзӕр уавӕры уыдысты. Сыгъдӕгӕй кодтам. Абон мемориал бынтондӕр йӕ хуыз фӕивта, скульптурӕ ӕнӕхъӕнӕй дӕр сӕрст ӕрцыд, йӕ разы та Уӕлахизы бон фарастӕм майы уагъд фӕцӕуынц мысӕн мадзӕлттӕ. 1945 азӕй 1945 азмӕ сабырдзинады сӕраппонд чи тох кодта, уыцы хъайтартӕн кад кӕныны нысанӕн. Бакӕнгӕ куыстыты фӕрцы ныр адӕймаджы историйы иууыл тугкалӕндӕр хӕсты мысынад лӕвӕрд цӕудзӕн фидӕны фӕлтӕртӕн. Мах хӕсджын стӕм ӕмӕ сӕ куы ӕмӕ уыдон стӕм ӕмӕ сӕ куы ферох кӕнӕм. Мӕнӕн сӕрибарджинад абон уыдон фӕрцы Брилийы хъӕу дӕр ам фыст сты. 73 адӕймаджы нал раздӕхти, уыдон никуы раздӕхтысты. Мӕ сӕ сӕ мӕнӕ хъус дарӕм, йӕ сыгъдӕг дарӕм, ӕви уым хӕсджын стӕм. Зары хъӕуон администрацийы сӕргълӕууӕг Тӕджиты Эльбрус банысан кодта, цыртытӕ среставраци кӕныны программӕйӕн кӕй ис стыр нысаниуӕг. Районӕн йӕхи тыхтӕй йӕ бон нӕу, цӕмӕй егъау реставрацион куыстытӕ бакӕна. Ацы программӕйы фӕрцы скъуыддзаг ӕрцыд, стыр ахадындзинад кӕмӕн ис, ахӕм проблемӕ. Додоты хъӕу дӕр хӕстӕй сног кодтой Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хӕстонты мемориал. Ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой постамент, реставраци ӕрцыд скульптурон композици. Ам дӕр плитка сӕвӕрдтам, ашы фыстытӕ раивтам нӕуӕгӕй, скраскӕ кодтам. Уый донуыдысты Уырысы 69 фӕрсӕ йӕ бынатмӕ ӕркодтам. Уый размӕ дӕр нын фадӕттӕ уыди, районы-иу нын авӕрдтой, скраскӕ-иу ӕй кодтам, фӕлӕ ахӕм уавӕрмӕ ӕркодтаиккам, ахӕм дзӕбӕх дурыл сӕвӕрдтаиккам, уый уавӕртӕ нын нӕ уыди, фӕрӕзтӕ нӕ уыди. Тӕджиты Эльбрусы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕуы кӕд цъус цӕрджытӕ баззад, уӕддӕр уыдон нӕ рох кӕнынц сӕ хъӕбатырты. Фронтӕй сӕ нал сыздӕхт 46 цӕрӕджы. Бирӕтӕ фесӕфтысты бӕрӕгӕй, кӕйдӕрты нӕмттӕ та ӕнустӕм сӕ бынат ссардтой гранитон къулыл. Кокойты Анжела, Коцты Аидар, Сойты Зарема, информацион рауагъд абон. Экспонаты тыххӕй цыбыр информаци паддзахадон ӕвзӕгтыл. Ленингоры историон бӕстӕзонӕн музейы коллекцийы фӕдыл нырмӕ информаци уыд ӕрмӕстдӕр гуырдзиаг ӕвзагыл. Ныр егъау куыст хъӕуы бакӕнын, цӕмӕй ӕппӕт документаци дӕр ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтӕм тӕлмац ӕрцӕуа. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй уый у ахсджиаг къахдзӕф культурон бынтӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Тимур дарддӕр кӕндзӕн науӕдхӕссӕг Бязырты Стелла. Чысаны Ӕрыстауты галуан Ленингоры ахсджиаг бынат. 16-ӕм ӕнусы арызт ацы фидары къултӕ ӕвдисӕн сты рӕстӕгы цытӕн, фӕлӕ абон ам истори фыст цӕуы ногӕй. Ацы агъуыстыты ис 3000 экспонатӕй фылдӕр, уникалон иконӕтӕй райдайгӕйӕ хӕдзарон дзаумӕтты онг. Фӕлӕ ӕрӕджы онг уыцы хӕзнаты тыххӕй бӕстон бӕрӕггӕнӕнтӕ райсӕн нӕ уыд. Ам 1982 азы паддзахадон историон бӕстӕзонӕн музей куы байгом, уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕппӕт документаци, инвентаризацигонд чингуыты цыппар томы конд цыд ӕрмӕстдӕр гуырдзиаг ӕвзагыл. Ныр ам ӕрӕвнӕлдтой егъау куыст бакӕнынмӕ. Экспонаты тыххӕй цыбыр информаци тӕлмац цӕуы ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтӕм. Инвентаризация не означает, ну, допустим, экспонатов, не означает только название экспоната и количество. В этих книгах каждый предмет отдельно называется и описывается его внешний вид, состояние, качество сохранности, вес. Видите, здесь по графам вот они вот. И мы все вот это переводим пока в черновом варианте. Практически общие инвентаризационные книги в объеме 3 томов мы практически заканчиваем с переводами. Разӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы дӕргъвӕтин ӕмӕ зын куыст. Мингай фыстӕджы ратӕлмац кӕнын ӕрмӕст лингвистикон хӕслӕвӕрд нӕу. Уый нысан кӕны музейы культурон коллекцийы ӕнӕхъӕнӕй рафыссын. Тӕлмацимӕ иумӕ ма музейы арӕзт цӕуы электронон базӕ дӕр. Ныр цӕмӕй экспонаты тыххӕй ӕххӕст информаци ссарай, уый тыххӕй музейы кусджыты бирӕ рӕстӕг хардз кӕнын нал хъӕудзӕн. Каждый пункт, видите, у нас вот номер инвентаризационный, потом, когда записали, дата записи, вот вам, когда приняли экспонат в музей, вот, название предмета и характеристика этого предмета. Вот, мы вот эту книгу уже по-русски внесли вот сюда, и электронная база будет выглядеть точно так, как вот эти книги. Музейы фыццаг уӕладзыджы ӕвӕрд сты уникалон экспонаттӕ, уыдонмӕ хауынц рагон уазнывтӕ, аристократон уӕлӕдарӕс, хӕдзарон мигӕнӕнтӕ, дурынгӕнӕнтӕ ӕмӕ ӕрвылбонон дзаумӕттӕ. Уыдонӕн сӕ фылдӕр сты нӕ эрӕйы агъоммӕ фӕндзӕм ӕмӕ цыппӕрӕм ӕнустӕй. Дыккаг уӕладзыджы фенӕн ис бирӕ зындгонд нывгӕнджыты куыстытӕ, стӕй ирон цардуаг, культурӕ ӕмӕ традицитӕ. Есть у нас разные экспонаты, есть у нас картина, ну, художественный отдел, есть у нас археология, этнография. То есть музей богат экспонатами и разными. Вот каждый экспонат имеет свою историю и свои какие-то характеристические, характерные, интересные черты. Но помимо этого нашему музею повезло в том, что мы расположены в таком великолепном памятнике архитектуры и истории, и это, конечно, придает дополнительные бонусы нашему музею. Культурӕйы министр Мамиты Григорийы ныхӕстӕм гӕсгӕ архивтӕ тӕлмац кӕнын ӕмӕ нымӕцмӕ ракӕнын у ахсджиаг къахдзӕф культурон бынтӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Ацы хъӕппӕрис ӕрмӕст уникалон ӕрмӕджытӕ фесафынӕй нӕ бахъахъхъӕндзӕн, фӕлӕ ма фадат ратдзӕн, цӕмӕй ӕнцондӕр исӕн уой. Афтӕ скъуыддзаг кодтам, цӕмӕй иууылдӕр ивд ӕрцӕуой ирон ӕвзагмӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзагмӕ, нӕ паддзахадон ӕвзӕгтӕм. Ныр сыл музейы директор Чертхъоты Залина кусы 2 азы бирӕ сты. Тагъд рӕстӕджы ивд ӕрцӕуджысты ӕмӕ музейы уыджынис ирон ӕвзаг ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг. Мах нӕ историйы, нӕ музейтӕ куы нӕ хъахъхъӕнӕм, ӕнӕ сӕ сомбон исынмӕ гӕсгӕ хорз хъуыддаг у. Дарддӕр дӕр цӕуы ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куыст музейы коллекцийы документаци тӕлмац кӕныны хъуыддаджы ӕмӕ тагъд рӕстӕджы уазджытӕн сӕ бон уыдзӕн алы экспонаты тыххӕй дӕр лӕмбынӕгдӕр информаци райсын. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ информацион рауагъд абон. Сӕхи равдыстой аккагӕй ӕмӕ рамбылдтой Гран-при. Скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕн кӕд бирӕ рӕстӕг нӕ уыд Дзӕуджыхъӕуы уагъдцӕуӕг фестивальмӕ сӕхи бындуронӕй бацӕттӕ кӕнынӕн, уӕддӕр равдыстой театралон аивады бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ сӕ архайдӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй сӕйраджыдӕр чысыл артисттӕн бантыст сценӕйыл национ фӕлгондз бахъахъхъӕнын. Уыдон сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ исӕнгордӕй дӕр. Цхинвалы скъола-интернаты ахуырдзаутӕ рамбылдтой Гран-при Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕвӕг фестиваль Амыраны рухс-ы. Программӕйы архайдтой дӕсгай хайадисджытӕ Ирыстонӕй, фӕлӕ растдӕр уыдон райстой фестивалы уӕлдӕр хорзӕх. Номинаци «Драмон спектакль-ы сын ӕмбал нӕ уыд. Сценӕйыл скъоладзаутӕ равдыстой зынгӕ ирон фыссӕг ӕмӕ драматург Плиты Грисы уацмысмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд пьесӕ «Авд цухъхъайы». Спектакль йӕ фӕлгонцы руаджы раргом кодта национ удыгъӕд. И когда сказали, что первое место Цхинвальская школа-интернат, конечно, были охи, крики там. И пошли, и как дошли до середины зала, жюри объявляет также, что этот коллектив получает еще и гран-при. Ну, была гордость на тот момент, конечно, и за себя, и за хореографа нашего, который со мной поехал, который также помогал мне ставить спектакль. Это Тасоев Азамат Зурович, заслуженный артист Республики Южная Осетия. И, конечно же, большая гордость за наших детей. Фестивалы тыххӕй скъолайы коллектив фехъуыста ӕрмӕстдӕр мӕй ӕмӕ ӕрдӕджы размӕ, ӕмӕ уайтагъд райдыдтой сӕхи активонӕй цӕттӕ кӕнын. Ӕрвылбон дӕр уагътой репетицитӕ алы интонаци ӕмӕ змӕлд дӕр цӕттӕ кодтой лӕмбынӕг. Ӕмӕ ахӕм стыр сценӕмӕ кӕд фыццаг хатт рахызтысты, уӕддӕр уыдон сӕхи равдыстой аккагӕй. Чысыл артисттӕ сӕхӕдӕг куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ уыдон бынтондӕр нӕ тыхстысты, сценӕмӕ ныфсджынӕй рахызтысты ӕмӕ сӕ рольтӕ сыххӕст кодтой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ахӕм фестивалы фыццаг хатт участвовать кодтам. Райстам же первое место, ноджы ма главный награда дӕр Гран-при. Ахъазыдыстӕм тынг уверенно, тыхсгӕ нӕ кодтам. Хочется сказать спасибо тем, кто поверили в нас, верили, и мы оправдали все ожидания. Фыццаг ӕфсымӕрыл хъазыдтӕн, фестиваль дӕр джахадис. Райгонд баззадыстӕм фыццаг бынат кӕй рамбылдтам. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ артисттӕ ӕнӕзонгӕ сценӕмӕ рахызтысты ӕнӕразвӕлгъау репетицийӕ, фӕлӕ уыдонӕн уӕддӕр бантыст сценӕмӕкӕсджытӕм спектаклы ӕппӕт арфдзинад фӕхӕццӕ кӕнын. Начался фестиваль, я завела их за кулисы и так просто словесно им сказала: ты выходишь оттуда, ты выходишь оттуда, ты выходишь оттуда. И когда уже первый раз, да, вот первый выход маленьких детей, поставлены уже ширмы, и тогда я уже успокоилась. Впечатления от спектакля у самой были невероятные. Я сама рыдала, несмотря на то, что я ставила этот спектакль. Скъоладзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ Цхинвалӕй семӕ аластой спектаклӕн хъӕугӕ реквизиттӕ. Уӕлӕдарӕс, декорацийы элементтӕ лӕмбынӕг бахъахъхъӕдтой алы лыстӕг детальты дӕр, национ фӕлгонц. Уӕлдай хъусдард аккаг сты иууыл кӕстӕр кары артисттӕ, сӕ нымӕцы Цыхуырбаты Сослан ӕмӕ Алыбегты Алим. Уыдонӕн сӕ рольтӕ рауадысты зӕрдӕмӕ хъаргӕ ӕмӕ ӕнӕферохгӕнгӕ. Мӕ рӕстӕг куы рцӕуа, уӕд мӕхицӕн ус ӕркӕндзӕн. Нӕ, скъӕфгӕ кӕндзӕн Созыры бӕхтӕй иуы. Чынджӕхсӕв ныззилдзыстӕм, дзӕрӕх нын хӕринӕгтӕ скӕндзӕн, Махар ма мӕ чындзыл ныффысдзӕн ӕмдзӕвгӕ, Хаджысмелӕй заргӕ кӕндзӕн, Шамил кафгӕ, ӕмӕ Хуыцау бахизӕд, исчи фырцинӕй исты куы кӕна, уӕд нӕ дохтыр дӕр ам и. Ӕз бынтондӕр не фсӕрмы кодтон, уым дӕр ӕй дзӕбӕх рахуырдтон. Нӕ хатт расайдзӕн ӕмӕ первый место ӕрхӕсс. Ӕз хъазыдтӕн ӕхсӕзӕм ӕфсымӕры Шамил. Сценӕйыл нӕхи дзӕбӕх равдыстам ӕмӕ гран-при ӕрхастам. Сывӕллӕтты хъазтӕн аргъ кодта бӕрнон жюри. Икъаты Милена куыд радзырдта, афтӕмӕй уыдон уӕлдай хъусдард аздӕхтой скъоладзауты актерон арӕхстдзинадмӕ. Когда нам вручали этот гран-при, сами жюри говорили, ирон ӕвзӕгджын нӕ зӕрдӕтӕм ныскъуыдтӕ кодта. То есть никто абсолютно не остался равнодушным. Икъаты Миленайы ныхӕстӕм гӕсгӕ фестивалы хайад райсыны хъуыддаджы сын ӕххуыс бакодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты къухдариуӕгад. Хочу выразить слова огромной благодарности Комитету по молодежной политике и спорту Республики Южная Осетия в лице Сослана Гассиева за то, что у нас появилась такая хорошая возможность выехать за пределы республики. И особая благодарность за то, что они нам доверили такую важную миссию представить не только нашу школу, но и всю республику. И каково мне приятно, что нам это удалось. Ацы фестивалы ма Хуссар Ирыстонӕй архайдтой Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны ахуырдзаутӕ дӕр. Уыдон дӕр райстой бӕрзонд хӕрзиуӕг ирон аргъӕутты номинацийы систы фыццӕгтӕ. Из Южной Осетии также Дворец детского творчества принимал участие, но там в номинации «Сказки» они тоже получили первое место, они тоже большие молодцы. Фестиваль Амираны рухсы хайад райсын Хуссар Ирыстоны сывӕллӕтты актерон райрӕзтӕн у ахсджиаг къахдзӕф. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Иууыл тыхджындӕр командӕты хсӕн не взонг гимнасткӕтӕ сӕхи равдыстой аккагӕй. Ростовы уагъдцӕуӕг турниры эстетикон гимнастикӕйы хайад райстой нӕ республикӕйы командӕ Ир-Олимп дӕр. Турниры хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ныр уыдонӕн фадат радтой радон ерыстӕм сӕхи бацӕттӕ кӕнынӕн. Сӕ дарддӕры архайды фӕдыл нӕ исӕн къордӕн радзырдта командӕйы тренер Цыхуырбаты Зема. Хуссар Ирыстоны эстетикон гимнастикӕйы командӕ Ир-Олимп хайад райста ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕ Оскар-ы. Уыдон уагъд цыдысты Ростов-на-Донуйы ссӕдзӕмӕй дыууын дыккӕгӕм мартмӕ. Масштабон спортивон мадзалы хайадисджытӕ систы 95 командӕйы Уӕрӕсейы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр регионтӕй. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт тренер Цхуырбаты Зема куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ конкуренцимӕ нӕкӕсгӕ нӕ командӕ бацахста ӕхсӕзӕм бынат ӕмӕ бахаудта тыхджындӕрты нымӕцы. Уымӕй дарддӕр ма нӕ командӕ ноджыдӕр хайад райста гом областон турнир Оскар-ы. Ам дӕр нӕ гимнасттӕ сӕхи равдыстой иттӕг хорз ӕмӕ 15 командӕйы хсӕн уыдон категори А-йы бацахстой фыццаг бынат. Ӕвзонг спортсментӕ банысан кодтой, фыццаг бынат кӕй адих кодтой Кӕсӕг-Балхъары командӕимӕ. На этих соревнованиях мы принимали участие в первый раз. Мы долго готовились и были настроены на победу, и выступили хорошо, и заняли первое место. Спасибо большое нашему тренеру Земе Лазаревне за подготовку и за ее труд. И среди стольких команд мы заняли шестое место. Я думаю, это достойное место среди таких сильных команд. На этих соревнованиях была очень дружеская атмосфера, все друг друга поддерживали. Конкретно в нашей категории мы соревновались с 19 командами. Мне очень сильно понравились эти соревнования. Апрелы мӕйы ма нӕ командӕ хайад райсдзӕн Цӕгат Ирыстоны Мӕздӕджы горӕты цы ӕхсӕн регионалон ерыстӕ уагъд цӕудзысты, уым дӕр. Юность Осетии, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Мы собираемся на соревнования в Моздок в конце апреля. Мы постараемся там тоже занять первое место. Ацы сезоны нӕ гимнасткӕтӕ традицимӕ гӕсгӕ хайад райсдзысты Уӕрӕсейы ӕрыгӕтты хсӕн чемпионаты дӕр. Уый уагъд цӕудзӕн Сириусы горӕт Сочийы. Нӕ спортсменкӕтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц вазыгджын ерыстӕ ӕмӕ сӕ ныфс ис, Ирыстонмӕ та кӕй ӕрыздӕхдзысты уӕлахизимӕ. Чертхъоты Регина, Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фӕндзӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 8 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.